bien, maintenant j'accueille Maria Salamone qui nous fait le grand honneur et le grand plaisir d'être sur notre stand. Maria Salamone est une poète franco-italienne qui vit à Cannes. Elle s'exprime aussi bien en langue française qu'en langue italienne. Et d'ailleurs, petit clin d'œil, elle est particulièrement appréciée en Côte d'Ivoire où elle a donné son nom à une bibliothèque en remerciement de son action culturelle. À sa poésie apaisante, empreinte de simplicité et d'une belle émotion, Nassim Djilaï, donc, qui va l'accompagner à la guitare, est un Mouginois, mais qui nous vient du Liban. Et donc, ça va être quelque chose de tout à fait particulier. C'est le moment du Mot d'Azur. À toi, Maria. Bonjour avant toute chose. Permettez-moi tout d'abord à remercier M. Pierre Djomblasi de m'avoir invité à participer à cette édition du Salon du Livre et lui dire que je suis très honorée d'être là et d'être là au nom de son association Les Mots d'Azur. D'après vous, c'est quoi la poésie? Sinon un moyen d'expression, de communication. Et pour moi qui suis partagée entre deux cultures, elle est aussi un moyen qui me permet de les partager l'une dans le respect de l'autre. Et voici donc en rime et en vers celle que je suis. Ces quelques mots de tout mon émoi, de toute ma tendresse. Oublions tous mes mots, faisant appel à ma seule nièce. Humblement, je les adresse à l'Italie, berceau de mon enfance. Que de fois, au cœur de la mélancolie, s'écoule une larme, s'éveille la nostalgie, tandis que mon âme, étroitement liée, amour et rancœur se croisent, m'embrasent, me marquant à jamais. À la France, pays où je vis, dans le respect de sa culture, dans le partage de ses différences, c'est à toi, oh douce France, que de mon âme bohème et de mon cœur d'enfant, par la magie de ce poème, je dis merci, tout simplement, à l'Europe, la vieille dame. Hier encore, je cherchais, ne sachant plus qui était cette femme. Mais aujourd'hui, je sais qui je suis. Non plus émigrante, non plus étrangère, car aujourd'hui, dans l'Europe, je suis la citoyenne, son humble messagère, vivant en parfaite harmonie, en communion entre pays d'origine et pays d'adoption. Merci. Lorsque la toute première fois j'ai pris la plume, dans ce poème j'écrivais besoin de rêve, besoin d'évasion, besoin de m'enfuir vers d'autres horizons, besoin d'oublier ce monde qui m'entoure, les fausses amitiés, les mauvais jours, besoin de lutter sans cesse contre ce mal qui me mine, qui m'empresse, besoin de voir dans un monde heureux des enfants libres, ce serait merveilleux. Besoin d'entendre une voix qui murmure, besoin de sentir une présence qui rassure, besoin de croire qu'un beau matin ma bonne étoile tout là-haut priera, besoin de trouver dans un autre décor la paix de l'âme que je cherche encore, besoin d'écrire en rime et en vers, les faisant partager à tout l'univers, besoin de vivre et pour l'éternité l'amour dont j'ai rêvé. Merci. D'après Victor Hugo, le bonheur suprême est celui d'être apprécié pour ce que l'on est, ou plutôt malgré ce que l'on est. Tandis que pour Léon Tolstoï, le véritable bonheur est celui qu'on essaie de donner à autrui. Alors, en voici, en voilà. Le bonheur
besoin d'y croire comme on croit aux chimères, à vouloir se battre pour lui et devenir sa prisonnière. Croyant un jour l'avoir trouvé, on se réveille brusquement pour découvrir que c'était un rêve, tout simplement. Malgré tout, je veux y croire, en vain et malgré tout. Au bord du désespoir, au confins de l'absolu. Car au fond, sans même le savoir, le bonheur, je crois, existe au chant mélodieux de l'oiseau, au pastel harmonieux de l'artiste. Plus que tout, j'aime la vie. J'aime la vie avec ses joies et ses peines, ses rires et ses larmes, ses coups de cœur et ses coups de tête. Oui, envers et malgré tout, j'aime. J'aime promener mon regard dans le bleu du ciel. J'aime découvrir, après l'orage, le tout pastel de l'arc-en-ciel. J'aime entendre l'oiseau craintif chanter, picorer sur ma fenêtre. Et puis, le voir libre s'envoler, toujours plus haut dans l'immensité. J'aime sentir en moi mon cœur battre, vibrer de joie, et même dans le désespoir, s'accrocher à la vie, débordant d'espoir. J'aime croire en des jours radieux, sans guerre, sans haine, sans enfants qui pleurent. J'aime ce monde où je respire, où je ne cesse de m'épanouir, qu'il soit rose, qu'il soit gris, qu'il soit l'enfer ou bien le paradis. J'aime ce monde qui est le mien, un monde que je n'ai pas choisi. Et puisque je suis de ce monde, j'aime, je t'aime toi, la vie. Je vivais en Côte d'Ivoire lorsque j'ai écrit ce poème, après un coup d'État qui avait mis le pays à feu et à sang. Et tandis que les aspirants au pouvoir s'entretuaient mutuellement, eh bien, le peuple aspirait à vivre librement. Libre, brisant toute chaîne, je voudrais être libre, libre comme un rêve, un aigle royal, comme la pensée inviolable et impériale. Ivre, m'enivrant à outrance, je voudrais être ivre, ivre de vie, de bonheur, de chaque battement du cœur. Belle, à faire pâlir Dieu et diable, je voudrais être belle, belle en mon cœur, en mon âme, dans la moindre étincelle des plus profonds de mes prunelles. Rebelle, n'écoutant que la voix du cœur, je voudrais être rebelle. Rebelle en cette jungle, sans foi ni loi, où le pouvoir est maître, où le pouvoir est roi. Émerveillé de tout et de rien, je voudrais être émerveillé. Émerveillé par l'aube, radieuse après la nuit, par un soleil couchant, vêtu d'or et de rubis. Messagère, elles auront, je voudrais être messagère, messagère d'un monde de paix, où l'amour triomphe, où toute arme se tait. Émue dans mes rires, dans mes larmes, je voudrais être émue par l'enfant qui sourit, par l'oiseau qui chante au cœur de l'infini. Naturelle, malgré l'empreinte du temps, je voudrais rester naturelle, naturelle comme eau de source, s'écoulant par tous les temps, douce, tenace, sans jamais baisser les bras, plus que jamais, je voudrais être tenace, tenace dans mes défis, mes combats,
que je mène à bras le corps pour que je vive librement. Ah, l'amour, toujours l'amour. Presque tous les poètes ont chanté l'amour. Et comme tous les poètes, je ne pourrais pas échapper à la règle. Alors voilà, comme j'aimerais que l'on me dise et que l'on vous dise, t'aimer, je voudrais t'aimer, t'aimer jour après jour, t'aimer d'amour, t'aimer pour toujours, t'aimer, oui, t'aimer à la folie, t'aimer à l'infini, t'aimer toute une nuit, t'aimer toute ma vie. T'aimer dans un sourire, t'aimer dans un soupir, t'aimer dans un désir, t'aimer jusqu'au délire, t'aimer à en mourir, t'aimer avec émotion, t'aimer avec passion, t'aimer sans poser de questions, t'aimer à en perdre la raison, t'aimer d'un amour ardent, t'aimer au passé, t'aimer au présent, t'aimer à jamais, t'aimer tout simplement. T'aimer comme on aime lorsqu'on aime vraiment. Le trac serre la gorge. Et après avoir chanté l'amour aux langues françaises, c'est aux langues italiennes que je vais chanter un texte qui a pour titre Finché, c'est-à-dire tant que. Finché batterà il cuore, finché avrò un sorso di vita, finché crederò nell'amore, mai, giuro mai, sarà finita, mescolando sorriso e pianto, tristezza e allegria, oh cuore, oh vita, oh amore, alla vostra gloria, alla vostra magia ed in vostro onore, come acqua di sorgente, avvelenarmi saprò, finché ebra io sarò di poesia. Bien que je ne sois pas allée à l'école en France, puisque j'ai fait mes études en Italie, cela ne m'a pas empêché de connaître, d'apprendre et surtout d'apprécier les poètes français, comme Victor Hugo, un monument de la littérature française. Et c'est de Victor Hugo ce poème, L'art et le peuple. L'art, c'est la gloire et la joie. Dans la tempête, il flamboie, il éclaire le ciel bleu. L'art, splendeur universelle, offrant du peuple étincelle, comme l'astre offrant de Dieu. L'art est un chant magnifique, qui plaît au cœur pacifique, que la cité dit au bois, que l'homme dit à la femme, que toutes les voix de l'âme chantent dans le cœur à la fois. L'art, c'est la pensée humaine qui va brisant toute chaîne. L'art, c'est le doux conquérant, lui le gras et le tigre. Peuple esclave, il te fait libre. Peuple libre, il te fait grand. Oh, douce France invincible, chante ta chanson paisible. Chante et regarde le ciel, ta voix douce et profonde est l'espérance du monde. Oh, grand peuple fraternel, chante à l'aurore. Quand il y a le soir, chante encore. Le travail, c'est la gaieté. Rire du vieux siècle qui passe, chante l'amour à voix basse et tout haut la liberté. Chante la Sainte Italie, la Pologne ensevelie, Naples, Casson pur rougi, la Hongrie agonisante. Oh tyran, le peuple chante comme le lion rugit.
italienne, je me soigne de mes mains pour parler aussi. Très rarement, on écrit dans des moments de quiétude, d'allégresse, et bien souvent, dans des moments de solitude, de tristesse. Et c'est dans ces moments-là que l'on fait appel à sa muse, à ma muse. Où es-tu partie, ma muse? Pourquoi m'avoir quitté? Après que nous eûmes partagé toutes les larmes de nos défaites, tous les exploits de nos succès. Sur quel chemin t'es-tu perdu, ma muse? Sous quels cieux erres-tu vaincu? Toi qui m'as tant appris, tant donné le courage de me battre, la force de lutter. Les hommes sont cruels, ma muse. Que de fois ils m'ont menti, trahi, blessé, sans le moindre scrupule, le moindre regret. Et moi, j'en perds la foi, ma muse, et je ne sais plus prier. Dans le néant, jour après jour, je m'engouffre, sans nul en qui croire, en qui m'accrocher. Alors reviens, ma muse, ensemble nous allons défier ce monde qui nous accuse d'être fous, alliés, fous de vouloir croire, et en dépit de tout, à nos rêves d'espoir, à nos chants de liberté. Reviens vers moi, ma muse, pour que mon cœur ne cesse de battre, pour que mon âme ne cesse de vibrer, pour que mon corps puisse encore crier sa révolte, et que mes mains puissent encore prier. Là, te voilà, ma muse, dans tes bras, tel un enfant apaisé, je vais enfin me blottir, ma muse. Enfin, je peux pleurer. Douce, mais plutôt à sourire à prendre, à sourire à donner, noble comme un acte d'amour, d'amitié. Si ton ciel est gris et ton âme morose, offre alors un sourire et vois la vie en rose. Un ami t'a déçu et tu te sens triste, blessé. Rien ne vaut un sourire pour tout pardonner. Instable, le bonheur s'en est allé un beau matin. Retrouve-le dans ton cœur, un sourire tout conduira. Et si par un sourire tu peux allumer une étincelle, d'autres sourires suivront. Attire d'elle. Depuis que le monde est monde, personne n'a jamais pu séparer le bien du mal, le jour de la nuit, l'amour de la haine. La vie étant un miroir d'ombre et de lumière. Lentement, dissipant les ombres de la nuit, voici que, majestueuse, surgit l'aurore, venant tous les jours, à la même heure, faire sa cour au firmament. Et moi, ébahi par ce tableau enchanteur, je salue la vie de tout mon cœur. Fieusement, j'ouvre ma fenêtre et mon âme au soleil qui resplendit, au bonheur qui m'envahit, à l'amour qui m'enflamme. Sur le navire terre, repliant ses voiles, la nuit tombe déjà dans sa robe brune, tandis que sur la piste des cieux, audacieux, un balai d'étoiles rivalise avec la lune. Ainsi, c'est ainsi que va le monde, miroir d'ombre et de lumière. Et même si des larmes coulent, même si la tempête grande, qu'on élève encore un sourire, comme on élève une prière. On a l'habitude de nous dire que le temps est précieux, que le temps c'est de l'argent, que le temps vaut de l'or. Alors, je vois l'heure, sans plus perdre du temps, voici le temps. Même en un jour, un an, ni le printemps, même
au-delà du temps, aurais-je le temps de vivre pleinement, comme quand la vie a plein dedans, de vivre sans rancune, sans regret, sans renier mon passé, pour m'épanouir dans le présent, de vivre, oui, défiant le temps. Aurais-je assez de temps pour apprendre, pour ne pas me laisser surprendre par le temps qui fuit, le temps qui passe, laissant enfuir en mon cœur fragile des traces profondes et indélébiles. Aurais-je jamais le temps d'aller jusqu'au bout de mes rêves, le temps de lutter sans répit et sans trêve, le temps d'aimer à l'extrême, le temps de vibrer de tout mon cœur bohème. Et combien même la mort me surprendrait, le temps j'arrêterai pour un dernier défi, un dernier signe, une dernière ligne. Merci. Eh bien, en hommage à vous tous, un petit texte sur l'amitié. Il ne peut y avoir de don plus sacré que celui que l'on donne au nom de l'amitié. Précieux comme la vie, l'amour, l'aube d'un nouveau jour, reconfortant comme un sourire, une caresse, un élan de tendresse. Il nous reste une minute. Alors, puisque c'est bientôt midi, je vais vous proposer un menu spécial que vous pourrez intégrer à tous vos plats, à toutes vos sauces. Menu. Bonheur intense. Dès le matin au petit déjeuner, en ouvrant tout grand sa fenêtre, pour voir dans le ciel le soleil briller et les oiseaux radieux chanter à tue-tête. Tendresse câline au repas de midi, à partager à tout instant, à toute heure, comme on partage un fruit, comme on donne une fleur. Amour patient, le soir au souper, pour que la flamme qui jaillit de l'amour ne s'éteigne pas au fil du temps, ne meure pas au fil des jours. Bonheur, tendresse, amour, un menu simple, mais ô combien vital, dont on ne saurait se passer en ce monde, tant qu'il y aura de la vie, tant que tournera la ronde. Merci. Je ne veux pas de plus à remercier le président de l'association Les Monts d'Azur, M. Pierre-Jean Blazy, et je vous invite donc à venir nous voir toutes et tous, puisqu'on est plusieurs, au stand B39. Et encore merci d'avoir partagé avec nous ces moments d'émotion, de passion, ces moments de poésie. Grazie mille. Merci Maria, c'était un grand moment qui a été très apprécié, on en a parlé. Merci Nassim, accompagnateur né, qui nous a vraiment fait un moment. Vraiment, la guitare a été aussi très bien appréciée, se mariant avec le texte et impulsant la voix de Maria. C'était un grand moment, merci à tous les deux. Donc, Nassim Kibari, Maria Salomon, vous pouvez les retrouver sur le stand T39, Les Monts d'Azur.